Lenovo Yoga 7 i7 Gen 13 atau yang series Ultra ya. Dia SSD-nya semuanya 2242 pendek. Nih. Jadi kalau mau upgrade agak ribet ya, harus beli SSD yang pendek. Nggak bisa pakai SSD yang panjang kayak gini. Semuanya onboard. Kecuali SSD bisa di-upgrade. Baterai 71 Wh ya. Awet. Tipenya Yoga 7 14 IRL8.